Chasalo Doigola Simi yacharai ThangmaniJaijor Kwtal Inauguration Khwlaiwi Mantri Brishaketu Deborma EM Rabindra Deborma Te Hezamara PWD ZDO Shukanto Deborma Khorang Chasalo poila no pandang manjang na Rwkha rokno risaka ni belam sokine harsaka abri aglo ribon rawai Jaijor Kwtal sengi reka pandang manjang na Rwkha rok asali pandang manjaka Mantri Brishaketu Deborma EM Rabindra Deborma Te Hezamara PWD ZDO Shukanto Deborma Khorang abo haike Kwtal Jaijor sramai rejakmani bagai amjani lukurokni bisingo nukjaka khatungmung जों ताबुक Doigola गामियाव फाइसक फाइजाक अब Doigola तो Chini दुमराकारि दक बिसि कलायो ओ Doigola नि सिमि जों एस्राय हेकेबा Chini चासु हॉस्पिटलाव थानांगै चाचु बाजाराव थानांगै एस्राय बाजार थानांगै ओ लामा तैनो मा थांगो गे अमो ओ माने जेफ्रुनसि पाराखाका ते जेफ्रुनसिमि हॉस्पिटलाव का आफ्रुनि सिमि ओ लामा koco mane yang tui thangai manya bridge krini bagai oro tui ni problem ke sing jotono ayang tomakari tikai soni tolo tikai guriwi sing hospital lo bazar thana mathango ke amchani lukurok ni imang je ojaga o kaisa bridge ungthung singno dabi khlajak sing borong gunang embai omo chaituk lai chini borong gunang SDU singmo sing koimani bagai tini o lama sing Khwlaiwi mankha o amchani lukurok ni je amsuk bisiromoi je prunchi parakaka abo busuk bisi abo 100 200 jesupanungkha apruni simi tinisak jora जों o lamatei जों himrinani je borno bebosta khwlarinani abo tini bongni fan baino bongni chubamung baino जों tini omo khwlairinani sombab ungkha kamsani lukurokno जों hamjakmung yafaro tini goriani salni sikang borno जों omo goriani gift hisabe जों borno rikha ke o amsani lukurokno जों election ni sikang bo sajak tongmani je o jaga जों bridge kharinai hini inke bongni imangno जों tini muktang Khwlaiwi mama bai जों khaw tongthogo ke जों tini o jaga bo chini borong grang embai phitara lai जों omno chengei rikha ngai o amsani lukurokno tini ni o kathar salo जों borno bo kisisa hayo kuti ro kisa salai ni जों borno ringjak norok nugui mano tinro joto lukurok phaijak te official logo phaijak जों tini obono phorogo rikha tini ni chin mo pandawo Thai manga Chini social activist Nirmal Deborma Sub-Zonal Chairman Binoy Deborma Chini karon kaisa jekunu manui chanan thakang kai bkhanango musumani tonganango khanyani musuma tonganango ang 3 bosor MLA tongpro 1989 ismi abo tanto November se MLA ngo kidu kono 19 ismi se sa khema hale tani ban asi jora komo asi kotor somo Khwlaiwi haipon amoro motamoti party khala sudra Khwlaiwi klangai sakelo apu pa asu thugia ko asu puthugia ta sakelo bairo klani mam tiri Saithang angkai 37 bosor 37 bosor sekarang jese sakai tiri 37 bosor ni pore sini borong guna Mantri tayang nijibo bahai ke mono par khaigani abu wansuk lagi tiri Mantri ang saito kompon Mantri saito gakai Mantri saito kompon sini SDO jadi na killing angkai tino mongrak kamu man bagai sing buat Kwtal koro lai sunane kaham nongkha suguda nongkha bisibir romoi mo snada tongmani ha bisibir sug romoi mo one balok bal kamoy kotoi ya tolate na sa bajo na kosto lai ma to ka kai to takla no ka go thana mo ki agi mane agi kono bilis ton koroi Hezamara Simi on Mesni Koktum Chini Khorang